Jumal kaitseb seda tuld ja seda sädet, mis vaimus põleb ja on võimeline teisi nakata. 24. novembril on kirikuõpetaja Evald Saagi 100. sünniaastapäev. Sel puhul pakub ETV2 vaatamiseks dokumentaalfilmi sellest karismaatilisest Vanatestamendi professorist ja tema naisest Emmist. Mul on üks meeter selle maja ümber, minu oma. See on suur asi, kui inimesel on maakerast väike tükk. Evaldi maa. Laupäeval kell 3:08 ETV2.